Hi, this is Camp. ሰላምታዬ ለሁላችሁም ድረሳችሁ ኮሜንት ለላካችሁልኝ ኮሜንትም ላላካችሁ ግን ላይክ ምልክት ለሰጣችሁ ለሁላችሁም ታንክ ዩ። እንግዲህ ለኔ ይሄ ዛሬ የማቀርበው ፕሬዘንቴሽን እስከ ዛሬ ከሰራኋቸው በጣም ኢምፖርታንት ብዬ የምለው የቪዲዮ ሴግመንት ነው። It's very important በዴይሊ ላይፋችን ላይ the beast is ውጪ ቆሟል። አውሬው በራፋችን ላይ ቆሟል። አሜን እስከ ዛሬ ድረስ በግምት ሲነገር የነበረው ነገር እስከ ዛሬ ድረስ ዛሬ ሊሆን ይችላል፣ ነገ ሊሆን ይችላል፣ ከነገ ወዲያ ሊሆን ይችላል እየተባለ የሚነገረው ነገር እጅግ በፍጥነት በራችን ላይ ቆሞ እያየነው ነው። በ1988 የኢሉሚናቲ ፕሮፓጋንዳ ማሽን የነ ሮስቻይልድ ፋሚሊ ንብረት የሆነው ዘ ኢኮኖሚስት ማጋዚን ፍሮንት ከቨሩ ላይ ያወጣው ኤዲሽን the new world order currency በ2018 የሚል ኤዲሽን አውጥቶ ነበር። የዛሬ ሞር ዛን ከ20 አመት ኦልሞስት 30 አመት አካባቢ ሊሆነው ማለት ነው። እና እንግዲህ በየጊዜው የተለያዩ ሰዎች ይሄንን በተመለከተ የዚህን ማጋዚን ፕሬዲክሽን ወይም ትንቢቱን ሲናገሩ ምናልባት የዩሮ ከረንሲ ከመጣ በኋላ ምናልባት ዩሮ ይሆናል፣ አይ ምናልባት ደግሞ የቻይና ዩዋን ይሆናል፣ ቻይና ያደገች ስለሄደች ቻይና ኢንፍሉዌንሻል በመሆን ያለች ሀገር ስለሆነች ምናልባት ዩዋን ይሆናል እየተባለ ነበር ሲነገር የነበረው። ናው ኮምፕሊትሊ የተለየ አይነት ሲስተም፣ የተለየ የአውሬው ፍራንክ is right here, definitely is right here። እንግዲህ ይሄንን በተመለከተም ይመስላል ኤዥያ ውስጥ ያሉ ሀገሮች እንደነ ኮሪያ፣ እንደነ አውስትራሊያ፣ ኒውዚላንድ እንደዚህ አይነት የመሳሰሉ ሀገሮች በሀገራቸው ላይ የሚገኘውን ትልልቅ የብር ኖቶች 100 ብር፣ ባለ 500 ብር፣ ባለ 1000 ብር እንደዚህ አይነት የብር ኖቶችን ሴንትራል ባንኮቻቸው ባን እያደረጉ ነው። ፕሪንት ማድረግ አቁመዋል። ፕሪንት የተደረጉትንም ኦሬዲ እየሰበሰቡ ነው እና ኢንዲያ ውስጥ አክቹሊ እንደውም የካሽ እጥረት ተፈጥሯል። ዩሮ 500 የዩሮ ኖት ማተም አቁመዋል። አውስትራሊያ 100 ዶላራቸውን ማተም አቁመዋል። እና ስዊድን ካሽለስ ሶሳይቲ የሚለውን ያለ ገንዘብ የምትገበያዩበትን ሲስተም በጣም ፑሽ እየተደረገ ነው። ሳውዝ ኮሪያ ባይ 2020 በ2020 ኮምፕሊትሊ ካሽለስ ሶሳይቲ እናደርጋለን የሚል ሙቭመንት ጀምረዋል። እና ሴንትራል ባንኮች እንግዲህ የውስጥ ለውስጥ ኮሙኒኬሽን ስላላቸው they are working ወደዚህ ፕላን እየመጡ ነው። እና ሞስት ላይክሊ at one point ላይ የአሜሪካ ዶላር ኦሬዲ በጣም በብድር ገቨርንመንቱ ከግለሰቦቹ ባንክ ወይም ከፌደራል ሪዘርቭ ላይ በጣም ብዙ ፍራንክ ስለተበደረ መከፈል አይችልም። የአሜሪካ ህዝብ never ever 20 ትሪሊየን ዶላር ሊከፍል አይችልም። ያንን ያክል ገቢ የሚያስገባ ኢኮኖሚ የላቸውም right now። ስለዚህ at one point ላይ ኮላፕስ ማድረጉ አይቀርም እና ያ ኮላፕስ በሚደረግበት ጊዜ ኮላፕሱ በሚመጣበት ጊዜ they have to have a plan and ያንን ፕላን ኦሬዲ ይሄ የሚስጥሩ ህብረተሰብ ስራቸው ይሄንን ነው። the next 20 years always ፕላን እያደረጉ የሚሄዱበት ስራ ስለሆነ ኦሬዲ የዲጂታል ከረንሲ ወይም ክሪፕቶ ከረንሲ the bitcoin is here እና ቢትኮይንስ የዲጂታል ከረንሲ ነው። ቢትኮይንስ በ2009 ሲጀመር አስታውሳለሁ ብዙም ተቀባይነትም አልነበረውም፣ ብዙም ፈላጊም አልነበረውም፣ ያን ያክልም አቴንሽን የሰጠውም አልነበረም። ግን
ተወሰኑ ዌብሳይቶች ላይ የሚገበያዩበት ካምፓኒዎች የድራግ ዲለሮች ኦል ካይንድ ኦፍ ይሄ አንደርግራውንድ ቢዝነስ የሚሰሩ ሰዎች ይገበያዩበት ነበር እና at that time አንደር 50 ብር እንደዚህ ይገኝ ነበረ ኢቭን በ2016 የቢትኮይን ዋጋ አቨሬጅ ዋጋው ላይክ 550 እስከ 600 ብር ነበረ as of yesterday የቢትኮይን ዋጋ ኦልሞስት ወደ 4-5 ጊዜ አድጓል እና ትላንትና በነበረው የቢትኮይን ኢንተርናሽናል ዋጋ መሰረት ኦልሞስት $4100 ገብቷል ማለት ነው is a fastest growing segment even እስከዛሬ ድረስ ሰዎች ገንዘባቸውን ወይም ደግሞ የዚህ የሀብት ፖርትፎሊዮአቸውን ዳይቨርሲፋይ የሚያደርጉበት ሀብታቸውን በተለያየ ነገር የሚጠብቁበት አንዱ ትልቅ ነገር ወርቅና ብር ነበር እና ወርቅና ብር ከ2012 ጀምሮ ዋጋውን ሉዝ ያደረገ ኦልሞስት ወደ 700-800 ብር ዶላር ሉዝ አድርጓል እና right now ወርቅ ከ1300 ብር በታች ነው የሚገበያየው አንድ የወርቅ ፍራንክ ከ2000 ብር ከነበረበት ዋጋ ወርዶ 1280 ብር አካባቢ ነው አሁን ያለው የወርቅ ፍራንክ እና ስለዚህ ወርቅና ብር ዋጋቸውን ሉዝ ያደረጉ ነው አይ ወንደር እኔ ብዙ አንዳንድ ጊዜ ሳስበው ዝቄል ላይ ምናልባት የተነገረው ይሄ ይሆን እንዴ ብዬ እላለሁ ምክንያቱም ወርቅና ብር እንደ ጉድፍ ይሆናሉ ይላል ዝቄል 7:17 ላይ እና they lose their money people will cast them on the street ዋጋ የሌላቸው ነገሮች ይሆናሉ ይላል እና ያ ጊዜ ምናልባት የተነገረለት ጊዜ it's amazing it's right here እና እኔ በመኖርበት እኔ right now አሁን ያለሁት በቻይና አካባቢ ነው ያለሁት ግን እኔ በመኖርበት የዳላስ ከተማ አሁን በዚህ አመት I believe last April አካባቢ ነው የቻይና ኢንቨስተሮች በዳላስ ፎርት ወርዝ አካባቢ በሚገኝ የ950 ሄክታር ላይ ቤት መስራት ጀምረዋል ከቻይና የመጡ ኢንቨስተሮች ናቸው የቻይና ካምፓኒ ነው ቤዝድ ያደረገው ሲንጋፖር ውስጥ ነው እና ይሄ ካምፓኒ ወደ 2000 ቤቶች ለመስራት ኮንትራክት ወስዷል እና እነኚህ ቤቶች ይሄ ቻይና ካምፓኒ የሚሸጣቸው በዲጂታል ከረንሲ ብቻ ነው በዲጂታል ከረንሲ ነው ይሄንን ቤቶች የሚሸጡት እነኚህ ቤቶች የሚሸጡት ኮምፕሊትሊ የውጭ ሀገር ዜግነት ላላቸው ሰዎች ብቻ ነው አሜሪካኖች ይሄን ቤት መግዛት አይችሉም የአሜሪካ ዜግነት ያላቸው የአሜሪካ ግሪን ካርድ ያላቸው ሰዎች እነኚህን ቤቶች መግዛት አይችሉም መግዛት የሚችሉት የውጭ ሀገር ዜግነት ያላቸውና ዲጂታል ከረንሲ ወይም ክሪፕቶ ከረንሲ ወይም የአውሬው ፍራንክ ቢትኮይንስ ያላቸው ሰዎች ብቻ ናቸው እና ቢትኮይንስ ሲጀመር በ2009 አንድ ጃፓናዊ ሰው እንደ ዲዛይን እንዳደረገው ነበር የሚነገረው ብዙ ሰዎች ግን ውስጥ ምስጢሩን የሚያውቁ ሰዎች there is a very powerful group behind it ብለው አርጊው ያደርጋሉ እና አሁን እንደነ ባንክ ኦፍ አሜሪካ ቤይስተርን የተለያዩ እንደዚህ ፓወርፉል የሚባሉ ባንኮች እንደ አውሮፓ ውስጥ ያሉ እንደነ ዶች ባንክ የራሳቸውን ዲጂታል ከረንሲ ፕሪንት ማድረግ ጀምረዋል እና it's going very fast እና ይሄ ዲጂታል ከረንሲ እንግዲህ የሚገበያዩበት ፕላትፎርም ወይም ደግሞ የመገበያያው system is called blockchain BLOCK blockchain እና blockchain ላይ ነው የሚገበያዩበት እና blockchain is going to be የዓለማችን የወደፊቱ የመገበያያ ፕላትፎርም እና የሚሰራው በኢንተርኔት በወርልድ ዋይድ ዌብ ብቻ ነው
ፔፐር መኒ አይቀበሉም የሚቀበሉት ዲጂታል ከረንሲ ብቻ ነው እና አት ዋን ፖይንት ላይ ዶላር ኮላፕስ ሲያደርግ ዲጂታል ከረንሲ ከሌለሽ መገበያየት አይቻልም መግዛትም መለወጥም አይቻልም እንግዲህ አንደርስታንድ ካደረጋችሁ ማይክሮቺፕስ በውስጣችን እንዲጠቀም የተፈለገበት ወይም ማይክሮቺፕሱን በውስጣችን እንዲገባ የተፈለገበት አንደኛው ፐርፐሱ ይሄ ነው ዊዛውት ማይክሮቺፕስ ዲጂታል ከረንሲውን አፕሊኬሽን ወይም ደግሞ መጠቀም አይቻልም እና እነ ታይም ማጋዚን ይሄንን በተመለከተ ኔቨር ኦፍላይን የሚል አርቲክል አውጥተው ነበር ፕሮባብሊ የዛሬ 2-3 አመት አካባቢ እና the beast system is here ምን ያህል ህዝቡ ሬዲ ነው ምን ያህል ህዝቡ አዌር ሆኗል I don't know I really don't know እና ሚዲያቸው deliberately አያወራም ይሄንን ነገር በሙሉ ሳይለንስ ተደርጓል ነገር ግን ለምሳሌ ይሄ ፊውቸሩን በተመለከተ ፊውቸሪስቲክ የሚባለው እንደነ ሬስ ክሩዝ ዌል አይነት አሁን የጉግል ማን ነው የጉግል ሬስ ክሩዝ ዌል የጉግል ሪሰርች ሴንተርን ሊድ የሚያደርግ አይሁዳዊ ሰውዬ ነው እና ሬስ ክሩዝ ዌል ፊውቸሪስት ነው ኮምፕሊትሊ ባይ 2045 ከመሽኑ ጋር አንድ እንሆናለን ብሎ ፕሪዲክት ያደርጋል አንድ ሬስ ክሩዝ ዌል እንደገና ባይ 20 I think by 2030 መሰለኝ by 2030 ናኖ ቦት ይሄ ናኖ ቦትስ ወይ ናኖ ቴክኖሎጂ will be በውስጣችን ይኖራል ብለው ከሚናገሩ ሰዎች አንዱ ነው what is nano bot ይሄ ናኖ ቴክኖሎጂ ኦሬዲ ይሄ አሁን በሰዎች እጅ ላይ መተከል የጀመረው ማይክሮቺፕስ ብዙ ሰዎች ትልቅ ነው የሚሉ ሰዎች አሉ it's too big ሰውነታችን ውስጥ ያንን ለማድረግ ስለዚህ ኦሬዲ ከ2001 ጀምሮ ሌላ ነገር ዴቨሎፕ ያደርጉ ነው it's called nano dust እና ናኖ ደስት ኦልሞስት የአንድ የፀጉር ቅንጣፍ የምታክል ናት በጣም ትንሽ ናት በውስጡ ዋየርለስ ትራንስፈር ማድረግ የሚችል አቅም አለው ራሱን ቻርጅ ማድረግ የሚችል አቅም አለው እና በጣም ትንሽ አዋራ ነው የምታክለው according to many people በሰሜን አሜሪካ እና በአውሮፓ ውስጥ ምናልባት ብዙ ሰዎች ኦሬዲ ያለ ዕውቀታችን ምናልባት ናኖቦትስ በውስጣችን ሊኖር ይችላል ብለው የሚናገሩ የሚፈሩ ሰዎች አሉ ምክንያቱም ናኖቦትስ ከአውሮፕላን መበተን ይችላል እንደ አዋራ እና አንድ ሰው ናኖቦትስን ከተነፈሰው ወደ ውስጡ ካስገባ አየሩን ስቦ በውስጣችን ሊኖር ይችላል ምንም ዲቴክት ሊደረግ አይችልም የት ቦታ እንዳለ የሚቆረቁር ነገር የለውም በጣም ታይኒ ነው በጣም ታይኒ እና እነኚህ ሰዎች የሂዩማኒቲ ጠላት ናቸው እነዚህ ሰዎች የሚሰሩት ኮምፕሊትሊ በድብቅ በሲክሬት ኮሙኒኬት የሚያደርጉ ሰዎች ናቸው እና there is no democracy በእንደዚህ አይነት አሰራር ላይ ዲሞክራሲ ፐርፌክት ቢሆን ኖሮ ክርስቶስ አይመጣም ብሎ ሲናገር ሰምቻለሁ አንድ ጊዜ ስፒን ዋይል አጎ እና ዲሞክራሲ የቢስቱን ሲስተም ለማምጣት የተፈጠረ አይዲዮሎጂ ነው it's not to benefit the humankind or mankind completely against mankind የሆነ ነገር ሲሰራ ያያየን ነው እና the beast is here your beast system is here now how far are you ready how far will you to go ጉሮሯችን ላይ ገመዱን እያጠበቁ ነው ስሎሊ እስካሁን ድረስ ማንዳቶሪ አይደለም ግን ፓስፖርቶች እንደዚህ ከአገር ወደ አገር በሚኬድበት ጊዜ የኢሚግሬሽን ሲስተሞች ምናልባት ያለ without the microchips የማይታለፍበት ጊዜ ሊመጣ ይችላል most likely ይሄ ነገር እየጠበቀ ነው የሚሄደው ግን the blockchain is here already መገበያው ሲስተም ተጀምሯል already ቢትኮይን እንቀበላለን የሚሉ ብዙ ካምፓኒዎች በየቦታው ብቅ ማለት ጀምረዋል ሊጋሊ የሆነ ነው እና
ስታብሊሽመንቱና ኤሊቱ ኦልሬዲ ቢትኮይናቸውን ሰብስበዋል ነው እና ዊዛውት ቢትኮይን ወደፊት መግዛትም መለወጥም የማይቻልበት ቀን ሊመጣ ነው ማለት ነው እና ኢቭን ዶ ቢትኮይን ስም ቢኖርህ you got to have ማይክሮቺፕሱ በሰውነት ውስጥ መኖር አለበት ማለት ነው it is it's a great honor Jesus Christ ማመን ስለ ጂሰስ ክራይስት የሚመጣው መስዋዕትነት መቀበል ኦነር ነው it's a great honor ሲነገር የነበረለትን ነገር ለጄኔሬሽን አፍተር ጄኔሬሽን ዊትነስ እያደረግን ነው እና ቢትኮይንስ or like ethereum እንደዚህ የተለያዩ ፍራንኮች is የአውሬው ፍራንኮች ናቸው there is no other way around it ምንም ከዚህ መራቅ አይቻልም if you remember ሳተርንን ለመጀመሪያ ጊዜ ያሁ ብሎ የጠራው ፊል ኦፍ ቢብሎስ የሚባል በፊኒሻ ይኖር የነበረ ዘጋቢ ነው ከክርስቶስ ልደት በፊት ይኖር የነበረ ሰው ነው እና ይሄ በዓል ሞሎክ ቤልዜቡል የሚባለውን አምላክ ሳተርን ማለት ነው ያሁ ብሎ የሰየመው ፊል ኦፍ ቢብሎስ ነው እና በ1992 መሰለኝ ለመጀመሪያ ጊዜ የያሁን ፕሮግራም የጻፉት ሰዎች ሁለት ናቸው አንደኛው አይ ቲንክ ዴቪድ ቻንግ የሚባል የአሜሪካዊ ቻይናዊ ነው ግን the other guy the main guy የሚባለው ከያሁ ጀርባ ዴቪድ ፋይሎ ነው you understand ከ2500 አመት በኋላ ዴቪድ ፋይሎ የሚባል ሰው የያሁን ፕሮግራም ጻፈ ከ2500 በፊት ያሁ የሚለውን ስም ለዚህ ለማይታየው ዓለም ስም ያወጣለት ፊሎ ኦፍ ቢብሎስ ነበር I mean there is some people የማናቃቸው ሰዎች አሉ among us generation after generation እየተቀባበሉ የሚሄዱ ሰዎች now if you remember የዛሬ I think አንድ 6-7 ወር አካባቢ አሁን እኛ የምንጠቀምበትን the best የተባለውን ኮምፒውተር 100 ሚሊዮን ጊዜ ፕሮሰስ ማድረግ የሚችል እጅግ በጣም ፋስት የሆነ ራሱን በራሱ ፕሮግራም መጻፍ የሚችል የአንዱ ኮምፒውተር ዋጋ ከ16 እስከ 20 ሚሊዮን ዶላር የሚያወጣ ኮምፒውተር በካናዳ የሚገኝ ካምፓኒ ሰርቶ ኦሬዲ ትልልቅ ካምፓኒዎች እንደ የዩናይትድ ስቴትስ ዲፌንስ ዲፓርትመንት እንደነ ጉግል እና ፌስቡክ እንደነ ትልልቅ እንደነ መክዶናልድ ዳግላስ ያሉ ትልልቅ ኮርፖሬሽኖች አኳየር ማድረግ ጀምረዋል እነ ናሳ ይሄ ኮምፒውተር ዲ ዌቭ ይባላል እና የዚህ ኮምፒውተር መስሪያ ካምፓኒ ሲኢኦ ኮምፒውተሩን ለመጀመሪያ ጊዜ ለፐብሊክ ፕሬዘንት በሚያደርግበት ጊዜ የተናገረው ነገር I still remember it ይሄ ኮምፒውተር እጅግ ሰው powerful ከመሆኑ የተነሳ even the other side communicate ማድረግ ይችላል ብሎ ነበር you understand even the other side the demonic realm communicate ማድረግ ይችላል ብሎ ነበር ክሊፑን ተውላችኋለሁ it is very powerful የሰማሁት ነገር እዛ ላይ so when the time comes አውሬው እና the beast system is going to be connected ከዚህ ከዲ-ዌቭ ኮምፒውተር ጋር once it's connected with the D-wave computer ማይክሮቺፕስን ኮኔክት ኮንትሮል የሚያደርገው ይሄ ዲ-ዌቭ ሲስተም ነው ይሄ ዲ-ዌቭ ሲስተም ማይክሮቺፕስን ብቻ አይደለም የገንዘብ መገበያያ ብሎክቼንም ኮንትሮል የሚያደርገው ይሄ ነው so the beast completely human free ሆኖ ራሱን ራን ያደርጋል ማለት ነው you see ለምን አታድርጉ እንደተባለ ይሄንን ቺፕስ completely ክራይስት ሊያደነን አይችልም once ብዙዎች ሞትን ይፈልጉታል ሞት ግን አይመጣም ይላል in fact ምክንያቱም ራስህን ኮንትሮል ማድረግ አትችልም ወይም ቴክ ኦቨር ማድረግ አትችልም ራስህን ገቨርን ማድረግ አትችልም you don't have the freedom no more the beast is going to take over through the microchips
ማይክሮቺፕሱን ተጠቅሞ the beast is gonna take over. the Apollo is outside. እኔ የዛሬ አመት የዛ የጋተር ቻነል የጋተር ተነል ምረቃ በሚደረግበት ጊዜ ዴፊኒትሊ እየነገሩን ነበረ። በፊት ድብቅ ነበረ፣ አሁን ግን የሚፈሩት የለም። ምክንያቱም the beast is here and they don't care no more. የሚፈሩት የለም። አሁን ህጻናት ልጆችን ፐብሊክሊ ሬፕ አድርገው ፐብሊክሊ ዎክ የሚያደርጉ ሰዎች ናቸው። the very powerful people. I mean the whole pedophile organization is out there. አሁን ቤተክርስቲያን አጠገብ ወይም ደግሞ ፐብሊክሊ የሰይጣኒክ ቴምፕል አርማ የሆነውን ትልልቅ ፍየል ማቆም ጀምሯል በየቦታው። አሁን የሲቲ ሆሎች ውስጥ የሰይጣን ቴምፕል ቄሶች እየገቡ ቅዳሴ ማድረግ ወይም ደግሞ ጸሎት ማድረግ ጀምረዋል። በአሜሪካ ታሪክ ውስጥ just completely ሰይጣኒክ የሆነ ሲስተም ወይም ጊዜ ላይ ደርሰናል። አሁን the beast is here. እና as a Christian ምርጫ የላችሁም። you have no other choice except በማሸነፍ የሚቻለውና እሱን ያሸነፈው ጂሰስ ክራይስት ብቻ ነው። እና as a Christian get close to your heart, get close to Jesus Christ. ሌላ ማሮጫ ሌላ ማምለጫ ቦታ የለም። I mean that is የቀረችው የመጨረሻ መደበቂያችን ኢየሱስ ክርስቶስ ብቻ ነው። ለዛሬ ያለኝ ይሄንን ነው። this is what I understand እና አንዳንድ አርቲክሎች እዛ ላይ ተውላችኋለሁ። ካምፕኒኝ መልካም ጊዜ። But there's a different thing going on here, which is just as exciting, if not more, and that these machines that supposedly can do this wild stuff, let's forget about how they work, if you could build one, could solve problems that you could never, ever solve with any computer of the sort that we built. If you took every single atom of silicon in the world and made the most sophisticated conventional Intel-style processor that you could build, there are problems we know of that I could write down on a sheet of paper that you could never, ever, ever solve with that thing, that you could with this kind of machine. So that's very exciting. Humans use tools to do things. If you give humans a new kind of tool that can do things that you couldn't otherwise do, imagine the possibilities. So you may think, well, this is all fine and dandy, but aren't these things in the realm of theory and speculation, kind of in the same regime as other futuristic things you may have heard of, which may be allowed by the laws of physics but aren't here yet? That's not true. There are, in fact, many of these machines deployed now in openly available research centers following the model that was used to introduce supercomputers to the world. They're too big and ornery and difficult to operate to put in your home, too expensive also, but you can give them to a place which will manage them as a shared resource that will offer that service to the world. And there are two of these now. One of them is at the University of Southern California. And this analogy with flight, I think, is an interesting one. So a horse can beat, or could beat, the initial flight of the Wright brothers' flight in speed. But a plane is not a faster horse. A plane is a different kind of machine. The plane takes advantage of another resource that nature gives us, this third dimension, in order to do something that matters to people better that you could do with any horse. It doesn't matter how fast you make a horse, it will never fly. At least the kinds of horses that we know about. So these types of computers now are being thought of in the same way. They're not terrifically powerful yet, but they're doing something completely different than what your computer does. And that thing is like flight. It gives these computers access to these new resources, maybe you could call them parallel universes, in order to do something that you couldn't otherwise do. And that's not the only one. In fact, the one I'm going to come back to and
talk to in the context of the story that I'm wrapping this in, was recently installed at NASA. And Google was the primary interested party that pulled this whole thing together. And this one is really exciting to me, because what they're going to do is apply this machine to an area that I think is fundamentally important. It's a crux of our future as humans, and that's, can we build machines like us? So building machines like us might be possible. I certainly believe it is. I might be wrong. But what I do know is that the types of approaches that people are taking now to build intelligent machines benefit immensely from what this machine that we've built does best. So what this center is about is applying this beautiful new computational idea in the service of trying to make intelligent machines. Now, I can't think of anything personally any cooler than trying to use quantum computers to build intelligent machines, so this is very exciting to me. Steve Jurvetson has been a longtime friend and investor in the company, and for those of you who don't know him, he's a Silicon Valley investor who's probably the smartest VC that I know of, and certainly the one that's the most attuned to technological trends. He's on the board of SpaceX, Tesla, Synthetic Genomics, which is Craig Venter's company, is trying to build artificial life, and D-Wave, and that's it. And this is his particularly poetic way of framing the difference between the machines we build and conventional computers. This is what they look like. There are two of them. These are from our lab in Burnaby in British Columbia. From the outside, they look like giant black monoliths, big metal boxes, about 10 feet on a side, 12 feet tall. And they are powered, they have a fridge inside them, a refrigerator that cools these chips to almost absolute zero. Just a wisp, a fraction of a degree above absolute zero. Hundreds of times colder than interstellar space. Amongst the coldest and most isolated and extreme conditions that humans have ever been able to engineer. These fridges, interestingly enough, which are called pulse tube dilution refrigerators, have a thing called a pulse tube, which emits a sound roughly once per second, which sounds eerily like a heartbeat. So if you have the opportunity to stand next to one of these machines, it is an awe-inspiring thing, at least for me. It feels like an altar to an alien god. They really are impressive machines. At the heart of this big box is a tiny chip about the size of your thumbnail. And on this chip resides all of the wonder and magic that makes this thing go. I'm not going to describe in any mathematical detail how it all works, but let me give you an analogy. In quantum mechanics, there's this concept that a thing can exist in two states which are mutually exclusive at the same time, quote unquote. So I'm using those words because the English language was developed before we had concepts to describe what these things actually are doing. But I'm going to give you a roundabout way of understanding this. Imagine that there really are parallel universes out there, and now imagine you have two that are exactly identical in every respect, all the way out to the horizon as far as we can see, down to the last little atomic detail of every single thing, with only one difference. And that's the value of a little thing called a qubit on this chip, which is a contraction of quantum bit. Qubit like a Bible. And that qubit is very much like a bit or a transistor in a conventional computer. It has two distinct physical states, which we call 0 and 1 for bit. In a conventional computer, these are mutually exclusive. That device is either one or the other and never anything else. In a quantum computer, that device can be in this strange situation where these two parallel universes have a nexus, a point in space where they overlap. And when you increase the number of these devices, every time you add one of these qubits, you double the number of these parallel universes that you have access to.
until such time when you get to a chip like this, which has about 500 of these bits, you have something like 2 to the 500th power of these guys living in that chip. So the way I think about it is that the shadows of these parallel worlds overlap with ours. And if we're smart enough, we can dive into them and grab their resources and pull them back into ours to make an effect in our world. Now this may sound very odd to you and bizarre, and in fact I am using language that a normal theoretical physicist probably wouldn't use, but this is, what I'm telling you is absolutely correct and in line with the way that these things actually work. So the way I think about it is that the shadows of these parallel worlds overlap with ours. And if we're smart enough, we can dive into them and grab their resources and pull them back into ours to make an effect in our world. Now this may sound very odd to you and bizarre, and in fact I am using language that a normal theoretical physicist probably wouldn't use, but this is, what I'm telling you is absolutely correct and in line with the way that these things actually work.